Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching me from. If it's your first time on this channel, you're highly welcome. And if you haven't subscribed to this channel, kindly subscribe, like, and share this video. And if you're a returning subscriber, thank you so much for tuning in. The truth, oh, my people, don dey come out, oh, of why Daniela snubbed her dad on her birthday, my people. Everybody see how Yul Edochie take send message give Danielle. Sotey e even post sweet message, e even post video wey be say e dey threaten people, say yes, anybody wey near him pikin, say e go kpai the person. Say as e dey like this, e no dey use him pikin play, something like that, my people. People come dey ginger, say, ah, say Yul, in fact, he love him pikin and everything. But una know na to the surprise of all of us and we online laws, Danielle, e mess Yul Edochie, e mess am up, my people, no be small. She no even respond to the message of my people. Hey, na him shame wan kill Yul Edochie. Say wetin he do this girl, wey be say this girl choose today of all day, wey be say she dey celebrate birthday, to disgrace am for social media, my people. Una know say that kind thing, people come dey wonder, say wetin happen, wetin happen. Say for this girl to show you this kind pepper, something must have gone wrong. Say because even Yul Edochie even dey claim say he call this girl, say this girl no pick him call on her birthday, my people. Hey, una go know say water don pass garri. Na him, my people, people come begin dey dig am, dey dig, dey check, say wetin happen, wetin happen. Na him dem come discover say Danielle o, say e talk say e get one dream wey be say he dream a night before her birthday, my people. Say inside that dream o, say she dey for that dream. Na him o, her papa come dey pursue her up and down, ah ah, with gun o, my people. She come dey shout for the dream, say, ah ah, say wetin she do her papa wey be say he come dey use gun dey pursue her like this. Say wetin she do her papa wey be say he come dey use gun dey pursue her like this. Na him she begin dey run for that dream o. She dey run, dey run, dey run. Fortunately for her, my people, she come see one gathering. The thing be like church. Na him she come enter the place, my people. Immediately wey be say Yul Edochie see say she don enter that gathering, na him this guy disappear, my people. Ah ah. Danielle come say for the dream, she come dey wonder say wetin happen. Say her own papa carry gun dey pursue her. Hey, hey, shey e don come to that level, my people? Na him o, my people, Danielle come wake up for the dream. Na him she come go find one of her friend wey be say both of them dey talk well well. She come dey tell the girl say, see this kind dream wey be say she dream o. Na him the girl come dey tell her say, hey, you dream this kind dream? Dey very careful and be very, very prayerful o. Say because this dream no be good dream o. Na him Danielle come text say, yeah, say even she herself she know. Say e be like say she go need call her mama, my people. Na him Danielle carry phone o, call her mama, my people. Say see wetin she dream o, my people. Na him Queen May come dey tell am say no problem. Say nothing wey anybody dey plan for where she dey will ever come to pass. Say dem fit still dey plan am o. Say but e no go ever come to pass, my people. Na him o, my people, since then, na him Danielle begin dey fear o. Fortunately, my people, the next day come be, you know, her birthday, wey be say Yul come go send that message. You know, the way be say this girl come see that message, na him she come trigger. Say lie lie. Say she no go reply Yul Edochie. Say he know say Yul dey try her physically, but all him plans no go ever come to pass. Because she no offend am in any way. Say he go carry another wife, and he too, wey be him pikin, he too comot, you know, herself from the whole saga because she no want wahala for herself. She no want anybody wey be say tomorrow now dem go begin dey tag her, say na she talk this one, na she wan scatter her papa new marriage, all this thing. That is why she quietly remove herself from the picture, my people. But still, Yul no happy say she comot herself. Yul dey expect say after everything wey be say e don do her mama, say she go come dey side am or something, or maybe, you know, she and am go still dey do like say, like the way wey be say dem dey do before, say that one no possible. Say because if e get mind fit do am that kind of thing, that means say even she herself, she no dey safe for where e dey. That means say he will do worse to her. And who knows what he's planning? Maybe that one wey say she dream, maybe na revelation of wetin wan come to pass for her life. Na him, please, so that is why she had to avoid this guy totally. Even on her birthday and every other place, my people. That is why Yul Edochie, shame e catch am for social media, say him pikin no respond to him birthday wish, my people. How will she respond? Eh? Upon all the whole yeye wey be say he and Juju dey do for social media, wey be say today they go dance, tomorrow they go do comedy, all these things is annoying. And the funny is, this girl, she get friends. Even if she no even dey social media, she get friends wey be say dem dey social media, wey be say dem dey see everything wey dey go on. And even if she dey, you know, dey close eyes to all these things, her friends go dey see am, dem go dey tell her. Even if dem wan tell her, dem no go want, even if dem no go wan tell her, dem go dey use am dey gossip among themselves. Say, "See wetin Papa Daniela don do again today. Say, see wetin Papa Daniel don do again today." All those things is shameful. No wonder this girl comot herself totally and finally. And I'm so happy that Danielle, she get better mama wey be say wey celebrate her birthday with her. Make una see Queen May now. Left all her busy schedule and everything, still create time for her pikin. Came, you know, come to her school, come celebrate her birthday for her, you know, with her friends and everything. That is a good mother. Wetin wey be say Yul Edochie no fit do. The only thing wey e fit do na to dey go Danielle page, go dey snap all her picture, dey post am, say use am dey wish. Shey na so dem dey wish person birthday? No be say you no know the school where your pikin dey. Because you know say you no fit go there because of the shame wey be say you don already cause yourself. You come dey do like say na you be the only papa wey care for the girl. Anybody wey try am, you go do this one, you go do that one for the person. You go kpai the person. Anybody wey fit help you do something wey go make your pikin happy, you go give am 500,000. Like say you get money. Una dey see? Like say you get money. If yawa gas na, shey you get 500,000 wey you wan give Danielle? Una dey see am? This guy is a confirmed clout chaser. Na for social media e dey make mouth. Na the only place wey e fit make mouth be that. If e come to real doings, 1 naira e no get. Person wey dey talk say e go give them 500,000, abi na 1 million e talk for that video. Shey e get the money? E no be by coming outside to come and chase clout. I am so happy that even Queen May did not even post that video. Na Danielle by herself post that video on her page. That's to tell you that this girl is a very wise girl. Say she no post am the day wey be say her papa dey chase clout. She don allow her. She don allow her papa make e chase him clout finish before e go use him own scatter her birthday surprise, my people. Na im this girl wait till e finish the mumu wey be say e dey do, come post the video at the right time. To tell you that this girl is so wise. This girl, she's too wise. In fact, she took after her mother. She's too wise. If say she post this video on that day of you this thing, dem go talk say shebi you too celebrate am. But I am so happy say she no post am that day. She posted it a day, maybe 2 days after. Na im she post this video. Very good for you. At least now everybody now don know say he is not present in the life of his kids. So that tomorrow now, you no go come outside come dey claim say he has been there and everything. Nothing like that o, my people. Una dey see am? Say Yul is not there in the life of his kids. Na only Queen May go celebrate this girl for her school. What if Queen May did not celebrate this girl? How will she feel? She would definitely feel bad, because she talk say na every year she dey celebrate her birthday. Eh? Say she had to do it just to make herself happy and everything. You can imagine that. What if Queen May did not go and celebrate her birthday? You can imagine. Eh? And yeah, you dey claim say he love her, he do this. No be by mouth. Love is not by mouth. No be to dey talk am, "I love you, I love you." If action no follow am, nothing like love. Your pikin now don come out, don come and now come disgrace you. Say you wan kpai her. Why you wan even kpai her? Because for her to dream that kind of thing, definitely you and Juju Ekwensu una don dey try this girl. But una no go ever, all una plans no go ever come to pass. Because this girl no offend una, she no do una anything. I don't know why una dey pursue this girl up and down. I don't know. Wetin this girl buy for una hand? So una just no wan make this girl just rest like this. Eh? Na every day we dey hear bad bad news for where Juliana dey. Make Juliana change. At least, make e change. Ah ah, wetin happen? How person go dey bitter so tey even him pikin is now a threat to him? I've never seen that kind of thing before in my life. Say your own pikin wey dey do well is now a threat to you, so tey your side chick wey you knack belle for location even come out, come dey jealous the girl. That is witchcraft. Juju Ekwensu na confirm witch na him she be. Because if she's not a witch, how can she be jealous of pikin wey say she born? Una dey see am? Say this guy, say these two people, both Yul and Juju, dem be confirm Ekwensu, my people, confirm one. Because I don't see any need why you have to be angry that your child is making it. Why will you be angry? Something wey be say na the prayer of all parents say kid dey greater and bigger than am. Na him you come dey vex say the girl is making it. See her mama too, she too, she dey make am. Her mama wan close door for you. Her mama dey taunt you, all those things. You are the one doing yourself. And I am happy that all your secret don dey come out. Everybody can now see beyond all your wickedness. Na only God know wetin Queen May eye see for that how many years wey say she stay with you. That woman eye see when, my people, no be small. That woman, she went to hell like this, hellfire, she come back. Because with this little testosterone, Wey be say we dey see like this, una go know say Queen May, see, she see shege banza for that marriage. Finally, this woman is free. No wonder she no even care. She no care. She's just living her life. Say, ah, in fact, testimony wey pass testimony, na him God do for her, my people.